الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца аб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалъул дарсаздасан, وخص خير الخلق أن قد تمم به, Аллагьасила халкъалъулго хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив хас гьавунила, أن قد تمم به, жиндалъун, гьесдалъун тӀубазабун, кинаниги анбиял, русулал жиндалъун жал рачӀараб рисалат. ربنا وعمم, гьединго нилъер БетӀергьан Аллагьас гӀам гьабунила بعثته, ай гьев жив витӀарав вукӀи кинабниги халкъалъухъе. Цогидал анбиял, русулал жодо-жодор къавмалъухъе жал ритӀараб заманаялъ, нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьас витӀи киназухъего, инсазухъеги ва гьединанго жиназухъеги, хӀатта малаикзабазухъе гьел хира гьарун, таклифалъул нухалда гуреб. لا ينسخ بغيره, ай гьев аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе рещтӀараб шаригӀат цогидасдалъун цоги авараг вахъун насху хвезабуларил, хӀатта ГӀиса гӀалайгьиссалам жив рещтӀараб заманаялъ жив рещтӀи нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шаригӀат жинца билълъинабизе, حتى الزمان ينسخ, къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьеб буго Ибрагьим ал-Лакъанияс байтазда жаниб рехсулеб бугеб. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Аллагьас жив хас гьавурав вуго кинабниги рахъалъан, берцинлъиялъул рахъ букӀа гьеб, шаригӀаталъул рахъ букӀа гьеб ва цоги-цогидал цинги хириял тӀабигӀатазул рахъ букӀа гьеб. Гьелъ ХӀасан бни Сабит абун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шагӀир вукӀарав, гьес хъварал, гьес абурал рагӀабаздасан ккола: «وأحسن منك لم تر قط عيني», дудасан берцинав чи жиндир бералда вихьизего вихьичӀо, «وأجمل منك», дудаса берцинав, «لم تلد النساء», руччабаз гьавизеги гьавичӀо. ХӀакъикъаталда Юсуф гӀалайгьиссаламасе Аллагьас кинаб берцинлъи кьун батаниги, нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьураб берцинлъи гьесие кьуралдаса чанго нуха цӀикӀкӀарабги букӀарабу. «خلقت مبرأ من كل عيب», мун Аллагьас вижанила кинабниги гӀайибалдаса гӀицӀавлъун. Гьелъ нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ диналъул тушбаби кагӀан рухъарданиги, аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун гӀайиб чӀвазе жо гьезда батуларо, «كأنك قد خلقت كما تشاء», мун Аллагьас вижун вугев киниги дуего букьараб куцалъ, ай чиясе жив квеш вукӀизе, квеш вижизе букьуларо гьеб магӀнаялда. Гьел кинаниги сифатал лъикӀалщинал, гьел ккола нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ жал данделъарал, амма анбиял, русулаз жал русулел, гьединанго асхӀабзабаз русарал, вализаби, шайихзабаз русарал гьеб ккола жодор даража халабун, Аллагьасда цебе бугеб, ва гьединанго аварагасдехунги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехунги жодор бугеб даража халабун. Гьелъги Бусирияс хъвалел рагӀаби ккола: «فاق النبيين في خلق وفي خلق», мунила цогидал анбиял, русулаздаса тӀадегӀанлъана дур вижиялъул рахъалъги, ай загьирияб дур сифаталъул рахъалъги, «وفي خلق», дур тӀабигӀаталъул рахъалъги. ولم يدانوه في علم ولا كرم, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, ращалъи гьабулев чи гьечӀила гӀелмуялъулъги хиралъиялъул рахъалъулъги. Нилъеда бихьула цониги аварагасе жодо цинги Аллагьас, жодода Аллагьасул салат-салам лъеял Аллагьас гьезие кьечӀо, нилъер аварагасе гӀадинан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гӀадинан жив вихьи. Муса гӀалайгьиссаламасе кьурабги цохӀо гьаракь рагӀи бу. Ва гьеб гьаракь рагӀиялдалъун Муса гӀалайгьиссалам жив кӀутунги ккарав, ай, цинги доб мегӀералде Аллагь балагьиялдалъун жив кӀутун ккараб. Ва гьелдаго нилъеда бихьула, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь живгун дандчӀвазе жив вачи ва жиндие къуват кье жив вихьулев ва жиндир кӀалъай рагӀулевлъун, ва жиги-жуги Жибраил гӀалайгьиссалам цинги жинда кӀунгутӀи, нилъер аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, Аллагьгун дандчӀвалеб, ай, Аллагь вихьулеб даражаялде жив ине. وكلهم من رسول الله ملتمس, буссирияс абулеб бу, киназгойила аварагасдасан бусулила, цогидал анбиял-русулаз, вализабаз, шайихзабаз, غرفا من البحر, ралъдадасан дангъура цӀун бусулеб киниги, أو رشفا من الديم, яги дангъура цӀун бусичӀого кӀутӀбуз жодоца гьекъулеб киниги, жал-жалазул даража халабун. Велъ нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьурал хаслъалаби нилъеца цебехун бицухъе, وخص خير الخلق, ай, халкъалъул хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хас гьавунин абураб, гьеб буго Аллагьас жив кӀуду гьавиялдалъун вугев. Гьединанго буссирияс хъвалеб рагӀи бу жакъа нилъеда жиб лъазе кколеб. Хасго гьаб РабигӀул авал букӀин халабун, жакъа метер жиб лъугӀулеб, лъугӀинго нилъ, нилъерго гӀамалалдеги нилъ жал-жалал руссулел. Буссирияс хъвалеб бу: وكيف يدرك في الدنيا حقيقته, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀакъикъаталда нахъ дуниялалъул рукъу чи гӀунтӀулищ, ай, قوم, къавм гӀунтӀулищила, نيام, кьижарал, تسلوا عنه بالحلم, жалила, ай, машгъуллъун ругел хӀулум, ай, жодор макьабаздалъун, ай, гъафуллъиялдалъун жал ругел гӀадамал, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀакъикъаталда нахъ гӀунтӀулищ? فمبلغ العلم فيه أنه بشر, гӀемерисел гӀадамазул лъай щулеб жо гьев чи вукӀи хӀисаб бугила, وأنه خير خلق الله كلهم, жив авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Аллагьас бижараб халкъалъул лъикӀав вукӀиги, тӀокӀалъ гъол нахъ гӀунтӀулеб жо гьечӀин абун. Гьел нахъ гӀунтӀизе ккани щиб къварагӀулеб? Нилъеда кидаго бихьулеб жо бу, мавлид моцӀ лъугӀула, лъугӀула кинабго гьабулебщинаб жо. Гьесда нахъ гӀунтӀизе кканани ва мавлид моцӀалъул асар нилъеда жаниб хутӀизеги нилъее къварагӀанани, нилъ рукӀине ккола цохӀо загьирияб мацӀалъ авараг веццун чӀечӀого, нилъеца хӀакъикъаталда магӀнавияб куцалъ Аллагь нилъеца гӀемер рехсун, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, салат гӀемер битӀун, магӀнавияб рекӀел басираталъ нилъеца гьев вихьи-лъай тӀалаб гьабулелъун. Гьеб лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб: бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун абун. Гьел жакъа гӀемерисел бусурбабазулги аварагасдехун балагьи, востоковедазулги жиги-жуги бусурбаби гурезулги гӀадатияб бералъ буго. ГӀадатияб бералъ балагьараб маха чи хӀакъикъаталде ваккуларо. Нилъ хвалихъ балагьула гӀадатияб бералъ, гьелъ нилъ хвалил хӀакъикъаталде балагьуларо. Ва гьединанго нилъ Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъухъ балагьула, яги нилъеца гъоб тӀубитӀула гӀадатияб куцалъ, нилъее гъол цере кьуразул асар, кьуразе кьураб асар кьоларо. Гьеб гӀадаталдаса, гӀадияб куцалъ балагьиялдаса Аллагьас Къуръаналда жаниб къурайшазул мушрикуназул хӀакъалъулъ абураб: «وتراهم ينظرون إليك», дуда гъол рихьулила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьулел, «وهم لا يبصرون», гъозда мун вихьуларуг. Чан вукӀулев чи рагӀулев, амма хӀакъикъат рагӀулеб жоялъул бичӀчӀуларев, жив хӀайванияб куцалъ жив гӀенеккулев, чан вукӀулев чи жинда жо бихьулев, амма жинда хӀакъикъаталда бихьулареб хӀайванияб куцалъ бихьулеб, чанги хӀайваналда цӀикӀкӀун бихьула загьир халабун инсанасдасаги. Ва гьеб нилъеца тун хӀакъикъаталде раккизе кканани, чи вукӀине ккола жив рекӀел басираталдалъун балагьулевлъун. Аварагасул гӀумру, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жинда загьирияб куцалъ лъан гӀечӀого, магӀнавияб куцалъ бичӀчӀаравлъун, жив вукӀине жинца бидулъги гьаналъги гьеб кинабго хӀалтӀизабулевлъун, цинги рес гьечӀо инсанасул Аллагь гӀемерехсеялъ инсанасе рагӀулебги Аллагь абун, бихьулебги Аллагь абун, кинабго Аллагь абун жинда бихьулеб, рагӀулеб киниги, аварагасдехун бугеб рукьуца, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бугеб рукьуца жив вачичӀого, кидаго жив аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ фаналъун вукӀулеб даражаялдехъ. Гьедин гьечӀунани, нилъер мисал ккола гьаниб аскӀов бугеб цо русулъе участковый вачӀун вукӀуну, милиционер, цӀияв тарав. Досда абун буго гьаб русдаца тӀокӀ цӀар лъулин хайин абун. Гъос абун буго жиндие гьелъул ургъел гьечӀин, цуяб гӀиналдаса жанибе ун гурого, цуяб гӀиналдаса къватӀиб бачӀун гурого. Досда тӀокӀ цӀар лъун буго сквозняк абунха. Нилъги гьечӀого рукӀине гъоб РабигӀул авал цуяб гӀиналдаса жанибе ана, цоги гӀиналдаса къватӀиб бачӀана, Рамазан муцӀ цо гӀиналдаса жанибе ана, цо гӀиналдаса къватӀиб бачӀана. Нилъер гӀамалалъулъги нилъ лъикӀлъуларуго, нилъер гӀибадаталъулъги нилъ лъикӀлъуларуго, нилъер гӀубудият, Аллагьасе тӀубитӀулеб лагълъиялъулъги нилъ лъикӀлъуларуг. ХӀакъикъаталда гьал киналго жал хӀеж букӀа, ва гьединанго Рамазан муцӀ букӀа, ва гьединанго мавлид муцӀ букӀа, гьал ккола курс леченияби чияс лъагӀалида жанир гьарулел. Курс леченияби. Гьелъ гъоб курс лечения гьабидал чиясул гемоглобиналъул гӀурхъи жиндир бакӀалде щвезе кколеб киниги, ва гьединанго бидулъ рукӀине кколел цогидал жал нормализовать, ращалъизе кколеб киниги, нилъги рукӀине ккола, нилъеца тӀубитӀулеб гъоб гӀамалалъ нилъеда гьоркьоб гӀаданлъиги, ва гьединго нилъеда гьоркьоб берцинал тӀабигӀаталги тӀиритӀулеллъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. Авараг хас гьавурав киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул умматги гьабуна цогидал умматаздаса хасаблъун. Ва жодое гьабураб сипатги буго Аллагьас Къуръаналда жаниб, Али ГӀимраналъул 110-абилеб аяталда: «كنتم خير أمة أخرجت للناس», нуж ругелгойила цогидал умматазда гьоркьоб бищун лъикӀал умматаллъун Аллагьас ракьалде рахъизарурал умматаздасан. Сундул рахъалъ? «تأمرون بالمعروف», нужеца лъикӀалдалъун амру гьабун, «وتنهون عن المنكر», квешалдаса нахъчӀван, «وتؤمنون بالله», нужеца Аллагьасдехун хӀакъикъияб иман лъун абичӀо, нужеца ислам гьабунин абун, ще, исламалдаги иманалдаги гьоркьоб батӀалъи буго. Ислам буго нилъеца загьиралда тӀубитӀулеб как, ислам буго загьиралда нилъеца тӀубитӀулеб хӀеж, исламул загьиралда нилъеца бахъулеб закат, амма иман ккула хӀакъикъаталда чи Аллагьасда цеве гӀодичи гьечӀеб бакӀалда, иман ккула чияс жиндирго напсалъул хӀузузал нахъе гьарун, Аллагь разияб бакӀ жинца балагьи, садакъа гьабулеб бугониги, лъикӀлъи гьабулеб бугониги, букьараб цогидаб гӀамал гьабулеб бугониги, гьеб ккула иман. Гьелъ жакъасеб къуялъ бусурбаби гӀемерлъун ву, муъминзаби дагьлъун вуго. Гьелъ бу жакъа бусурбабазда тӀад бугебщинаб къебелъи нилъеда жиб лъазе кколеб. Мисалалъе бусани, нилъеда бихьула кинаниги бусурбаби хӀежалде ине гьаб хӀал букӀул. Амма гьеб хӀал гъозул букӀуларо хъалиян тезех. Хъалиян тез, нуеца халабе Египеталъ 2022-абилеб суналдаса 2021-абилеб суналде щвезегӀан гьуркьуб лъагӀалида жаниб бухӀараб ккула, Египеталъ бусурбаби жинда жани ругеб 17 миллиард жунейгьалъе хъалиян. Гьелъ египетский жунейгь нилъералда данде ккун гьеб ккула, 3 гъурущги бащдаб нилъерги цо жунейгь Египеталъулги, гьеб буго бащатаб жо. Нуеца халабе чан миллиард бухӀун бугеб хъалияналъул бусурбабазул наслабаз, гъобцинги руччабаз бухӀулеб, бихьиназ бухӀулеб. Жибго Сириялъ жакъасеб къуялъги батӀалъи гьечӀо, жиб-жиб лъагӀалица бухӀулеб ккула 600 миллион долларалъе хъалиян. 600 миллионалъе долларалъе хъалиян, нуеца халабе, жакъасеб къуялъ нилъер дугӀа Аллагь щай къабул гьабулеб гьечӀ. Гьединанго 10 суналда жаниб турказ бухӀараб жо данде банани, гӀага-шагарго гьеб бахъулин абулеб бу, 257 миллиардалде турецкий лир. Гьеб гӀага-шагарго кколеб бу 89 миллиард доллар гӀадинасеб жо. Ва гьелъухъ базе бегьуланила Турциялда 10 ядерный объект, ва гьединанго 11 Ататюркил цӀаруда бугеб плотина гӀадинасеб плотина. Жакъасеб къуялъ бусурбабазе цинги гӀицӀал жанисан асар гьечӀел дугӀаби гуро къварагӀун бугеб. Цинги хъалиядул махӀалги рахъун, жакъасеб къуялъ Аллагьасе къварагӀун бу нилъедасан нилъер иман, гьелъ ислам батӀаяб жо бу, иман батӀаяб жо бу. Гьелъ нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматлъун рукӀизе кканани, Аллагьас Къуръаналда рехсарал кӀуду гьарурал нилъеца лъикӀалдалъун амруги гьабизе ккеларищ? ГӀагарав вугониги, гӀунтӀарав вугониги, хъалиян бухӀулев чи русдал имам вачӀизе кколаро гъосда гъоб абизе, кинаниги бусурбабазда лъала гьеб квешаб букӀи, шаргӀалъ гьукъараб букӀи. ГӀаракъи бугунани киназдаго гьеб лъала, насвай бугониги киназдаго гьеб лъала, гьанже киназего къварагӀун бу жалги руцӀцӀун чӀун минбаралда имам ахӀдезе, ще, киназего рихулев гъов вукӀун лъикӀ гурищха? Гьелъ нилъедаги тӀалъула нилъеца гъоб абиз, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуеца халабе Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб, 120-абилеб аят добго Али ГӀимраналъул нилъеда бичӀчӀун букӀараванани, жакъасеб къуялъ нилъ киналго ракӀхун ругел гьаб хӀалалда ругеб хӀалалъулъе нилъ лъугьинанищ? Гьеб щиб буго: «Ва ин тасбиру», нужеца сабру гьабунани, «ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, сабруги гьабунани, щиб Аллагьас тӀалъураб таклиф гьаб гьечӀо ихтилат кеп. Гьеб ккола ответственность нилъер зарабаз Аллагьасе кьураб азалалдаго: «Ва ин тасбиру ва таттакъу», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, сабруги гьабунани, Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», Нужее щибго зарал гьабизе гьечӀила гьезул макру-хӀилаялъ, букьарал рукӀизе те. Амма нуж Аллагьасукьаги хӀинкъичӀеб заманаялъ, нужеца сабруги гьабичӀеб заманаялъ, дагьабгӀаги дибирасул хутӀба халалъанани, какилъ сура халалъанани, гьаб хӀал букӀула гӀадамазул къира-къвараялда, амма ватсапалда жаниб, интернеталда жаниб, инстаграмалда жаниб хулел сагӀатазул гъосие миллат букӀулар. Цинги Аллагьас нилъ цӀунилищ дол цугидазул макру-хӀилабаса? Гьелъ абуна: «Ва ин тасбиру ва таттакъу, ла ядуррукум кайдугьум шайа», гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго зарал базабизе гьечӀо, «Инналлагьа бима ягӀмалуна мухӀит», Аллагь вугила гьез гьабулеб жо кинабго жинда лъалев, гьезул фасалъи, нилъер фасалъиги батӀалъи гьечӀо, жинца жал-жалазе жодор гӀамал хал гьабун жаза гьабиз. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нилъ кин руссилел Аллагьасде ва кида Аллагьас нилъее кьолеб гӀиззат ва щиб хӀалалъулъ нилъедасан балагьал рурхулеб, гьеб куцалъ нилъ рачӀичӀунани, Къуръаналда хъвавухъе: «Ва атул буюта мин абвабигьа», нуж рукъзабахъе рачӀа муцӀбухъайин абун, гъоб бакӀалдаса нилъ рачӀичӀунани, нилъер мисал ккула дой цо херей кӀудул хӀамби къуму-къуму кӀиго кати гӀанчӀица. Гьанже доб кӀиябго умуго маймалакихъе хӀукму къутӀизе. А маймалакица цинги цо кӀудияб гьабун буго, хӀанли кусук цо гьитӀинаб гьабун буго, кӀудиялъ гьитӀинаб цӀаларищха? ХӀанчӀумун кӀудияб гьитӀинлъун, гьитӀинаб кӀудуллъун. Хадув аб хӀанчӀун, хадув доб хӀанчӀун, ахиралда хӀан хутӀун гьадагӀан жо. Ай, доб нилъ жакъа ахӀдел ругеб Палестиналъул ракь гӀадинанха, дадаккун лъугӀун, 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 лъугӀун ине бугеб. Гьанже аб кӀиябго рекъун буго, алдалъан маймалакица кинабго кунеб букӀи, цинги аз абун буго жал кӀиялго рекъун руги нахъе кьейин абунха, дагӀба тун бугин, гъолъ гӀампӀамусун хутӀарабги кӀалибе рехун бу, гьаб жиндир цӀалаго жинда бихьараб гъиналъухъ бугин хутӀарабгийилан бичӀчӀулев гури. Гьеб бу жакъа нилъер хӀал, бусурбабазулха, бусурбаби руго гьай-гьуялъул агьлух, гьай-гьуй гуро къварагӀун бугеб, къварагӀун буго гьай-гьуйилан мун, «ХӀайя гӀала салат» абураб махалъ, сордо кӀуде махалъ руали каказде рачӀизе. РачӀизеха, бугули какдаги, руали какдаги гьоркьоб 10 сагӀат, 10 сагӀат гӀолари чиясе кьижизе, гьеб махалъ гӀаги, каказде рачӀуларел бусурбабазул дугӀа щиб къабуллъилеб? Кин Аллагь гьезде балагьилев? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, какде вачӀуларев чиясе, хасго бугули ругьали мунафикъчийилан цӀарги чӀван, мунафикъзабаз щиб гӀиззат жодоца балагьилеб цугидазе, щиб гьезул дугӀаялъул къабуллъи букӀинеб, щиб гьезул гӀумруялда баракат букӀинеб, щибго букӀулар. Гьелъ нилъее Аллагьас гӀемерал хазинаби кьуну, хасго гӀарабазда жаниб Аллагьас меседги абун, чёрный золото абули. Амма гьеб киналдасаго нилъ Аллагьас махӀрум гьарун вуго, нилъ хӀакъикъияб куцалъ Аллагьасде руссунгутӀиялдалъун, гьелъ нилъ Аллагьасде руссизе ккол. Нилъеда ккезе бегьуларо жакъа бусурбабазда тӀаде бачӀараб балагь жакъа бачӀараб жуйинаб. Жакъа бачӀараб жугъо гуруб. Юсупун Набгьанияс хъвалеб бу, Шавагьидул ХӀакъ абун тӀехь хъварав, жив Байтул Макъдисалда вугев заманиялъ, Шавагьидул ХӀакъалда, жив гьенив вугеб маха Байтул Макъдисалде как базе лъабго-ункъо гурони чи вачӀуларо гьанинавх. Гьединанго ГӀабдуллай Талиди абун Мароккоялъул гӀалимчи вуго. Гъос бицулеб бу жинца хӀежалде сапар бухьун хадуб Мароккоялдасан, Магърибалдасан жинца къасд лъунила ГӀиракъалде, Сириялде, Иорданиялде щвезе, гьелдаса хадув жив Байтул Макъдисалдеги щвезе. Жинца гьединан круг бахъидал, Байтул Макъдисалде жив щведал, Байтул Макъдисалъул азбаралда гӀаракъи бичулеб бугоанил. Жинца абунила гьадин гьал чи Аллагьас толарин абун. Гьеб ккула, гьев гьениве щвараб заман гӀага-шагарго, цинги 1965-абилеб санал, хадусел санабаз гъос абулеб бу, жугьутӀаз рахъанила жуланал Сириялъул, Халил абулеб шагьар Палестиналъул киса-кибего кверлъунил. Аллагьас нилъеда тӀаде балагьал тӀамула нилъер гӀамал бихьун. Нилъее къварагӀун буго нилъер гӀамалазде нилъ руссизе. Гьелъ дол монголалги тӀаде кӀанцӀун бусурбабазда гьоркьоб фитна гьабидал, мили-миллионал руччаби, лъимал чӀвайдал, Гулакул ясалъ абула ГӀиракъалъул гӀалимчиясда жал капурзаби нужеда тӀаде тӀамиялъул гӀилла щибин абун. Гъос абула жал рикь-рикьун рукӀанила, довехьас гьваби тӀаде тӀамулила гӀи бикь-бикьараб маха доб гӀи бакӀаризе, нуж ругила жодода тӀаде тӀамурал гьваби жал данделъизе ругеб. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо гьвабиги тӀаде тӀамун вехьас бакӀарулеб гӀиял мисалалда, нилъги Аллагьас Къуръаналда рехсарал гӀадамаллъидал ругел, «كنتم خير أمة أخرجت للناس» абураб, нуж умматазул лъикӀал ругила Аллагьас ракьалде рахъизарурал, «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر», лъикӀалдалъун амруги гьабулеб, квешалдалъун нагьюги гьабулеб, «وتؤمنون بالله», Аллагьасде нужеца иманги лъулеб абун. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьелъ аварагасе кьурал хаслъалаби, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, цогидал гӀадамазе кьечӀел гьел ккула, Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, ракьалъул хазаиназул кӀулал кьуралу, ай, жиндие букьанани кинабниги бечелъи жиндихъ букӀине, гъосул хъатикьги лъуралу Аллагьас гъол. Гьелдаго цадахъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀаса бищана мискинлъи. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб бу, жив аварагасухъе щведал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, жинда гъов туртида тӀад вегун ватанил. Цинги гъоб туртица гъосул черхалъул гьанада гӀужаллъун вугоанил. Жив гӀуданила, жинца абунила: «Бичасул аварагин, Аллагьас мун кинанниги анбиял-русулаздаса хирав, гьединанго ракьалъул мафатихӀал кӀулал жиндир хъатикь Аллагьас лъурав мун вугин гьаб цинги ха гӀумруялда», абун. Амма Кисра ханзаби, Къайсар ханзаби жодоца рахӀаталда кепги бусул. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьезие гьаб дуниялила, нилъее ахиратила, я ГӀумар, абун. Гьелъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, букьанани буцӀцӀи щуларуго букӀичӀо ще, живго аварагас абураб хӀадис букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, чанги чи вугил гӀадамас сасикъ гьавулев, ретӀа-къай жиндир мискинаб рукъи барав, амма жинца цере квералги ритӀун дугӀа гьабунани, мугӀрул жиндие Аллагьас дугӀа къабул гьабун меседи лъугьинарул. Гъодинан аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалъул гӀадамал ругеб махалъ, живго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьечӀого теланде гъоб, кьечӀого Аллагьас гъоб тезе букӀичӀо. Гьелъ дуниял буго хӀакъикъаталда хӀажаталда рекъун чияс гьабизе кколеб жо, даруялъул хӀисабалда, амма дин буго квен гӀадин чияс кидаго гьабизе кколеб жо. Гьелъ нилъеца диналдехун халатность гьабиялъ, нилъеца бербалагьи кӀвар гьечӀеб гьабиялъ, нилъеда бихьулеб бу нилъее дуниялалъ щибго сагӀадат-талихӀ кьулеб гьечӀеблъи. Къуйдаса къуйде, фитнаялде, фасалъиялде нилъ ккун гуруг. Гьединанго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кьураб Аллагьас хаслъиялдасан ккола, цинги муцӀрул нухалъ рикӀкӀадегӀан вуго тушман жиндаса хӀинкъи, Аллагьас гъосул рекӀелъе хӀинкъи рехизеб. Гьединанго Аллагьас аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, умматалъе кьураб ккола, Щиб бакӀалда жив вугониги, букьараб бакӀалда жинца как базе бегьи. Ва бацӀцӀадаб бакӀ жиндиеги жиндир умматалъеги как балеб бакӀлъун Аллагь жиб гьаби. Гьединанго гъанаимал, гъаниматал жиндиеги жиндир умматалъеги хӀалал гьари. Гьединанго жив гӀаммаб куцалъ киназухъего Аллагьас жив авараглъун витӀи, гьединанго щетӀаца жиндир сурат гьабунгутӀи. Гьанже гьаб масъала битӀун бичӀчӀизе ккола. Къасе вачӀулев цуяв, цинги абулеб буго цуясда: «Ле, ГӀали, ГӀумар, муж жакъа къуялдаса нахъе къутӀбу вугин», – абун, авараги вачӀун жиндихъе ижаза кьунин, къутӀбаниятул кубра абураб жо кьунин абун радал гъов вирдал кьезе лъугьине бегьулеви? Бегьулар. Нилъеда лъазе ккола, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир сурат щетӀаца гьабуларин абураб. ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, Танбигьу Саликиналда хъвалеб бу МухӀиддин ибну ГӀарабиясдаса накълу бусун, гьелъул магӀна кколарила, пуланав ГӀали, ГӀумарил сураталда щетӀан бачӀизе бегьунгутӀи жив авараг вуго абун. Дов Мадинаялда вукъараб сурат, гьеб бугила дов щетӀаца жиб гьабулареб, амма цуги сураталдалъун щетӀан бачӀизе бегьунгутӀи гьечӀил. Гьел чанги чи руго, жодой я санад гуреб, я щибго тарбия гуреб, макьилъги вачӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, изну кьунин абун устарлъи гьавизе лъугьараб, хӀакъикъаталда гьеб битӀараб букӀулеби? БукӀуларелъидал, гьелъ нилъеда хӀадис битӀун бичӀчӀизе ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб. Жиндир асмал, цӀарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чанго рукӀи, гьебги гьесие бугеб хаслъи буго. Гьединанго жинде салат битӀи аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, жив рехсараб заманиялъ, гьебги гьесие бугеб хаслъи буго. Аллагьас амру гьабун букӀиналъе гӀоло Къуръаналда жаниб, гьединанго аварагасул хӀадисги букӀиналъе гӀоло, бахилав чи вугила, жинда аскӀу жиндир цӀарги рехсун жинде салат битӀуларев. Гьелъ гӀемерисеб цо-цо дарсал кьулел чагӀазул букӀула: «МухӀаммад сказал, МухӀаммад сказал, МухӀаммад сказал», как будто цо востоковед кӀалъалев вуго гӀадинан. Гурищха? Нилъеда лъазе ккола МухӀаммад абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, асхӀабзаби абидал, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин абиги, лъикӀал чагӀи рехседал, къаддасаллагьу асрарагьум абиги, гьеб адабалдасан букӀ, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, адабалдалъун гурони чи жиндир макъам-даражаялде щунгутӀиялъ. Гьединанго жиндир хабадаги, жиндир минбаралдаги гьуркьу бугеб бакӀ, жиндир рукъалдаги, минбаралдаги гьуркьу бугеб бакӀ алжаналъул ахлъун абиги. Гьеб алжаналъул ахикь как базе абун, диналъул вацги мерхьун инеги кколаро, щайин абунани, гьеб алжаналъул ахикь юкъизе йикӀарай ГӀайшатица, радияллагьу гӀанхаялъ, жиндие ресги букӀараб гъуя жани юкъизе, жинца тӀаса вищана ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жинца абураб бу ругъун лъураб замания жиндир васасда ГӀабдуллагьида, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, дуца инегун ГӀайшатида абейла, иссуе букьун бугин гьенив вукъизе Абу-Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясдаги, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдаги аскӀубин абун. Гъолъ абула, гьеб жинца жиндиего бищараб бакӀ букӀанила, амма жинца жакъа гьев тӀукӀ гьавилила жиндасаго. Нилъер жакъа кӀиго мурид вагъула шайихасда аскӀов жив вукъизе, жинца ккурав вугилан цуяв, жинца ккурав вугилан цуяв. Яги цо гӀалимасда аскӀов вукъизе, яги цо хубалалъ рукъизе. ХӀакъикъаталда цуя-цуяв кӀудо гьавунани, Аллагьас гъосие жеги кӀудияб даражаги кьезе бегьулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Нуеца халабе, аварагасда аскӀов жинда юкъизеги кӀулаго ГӀумар асхӀаб тӀаса вищи, радияллагьу гӀанху, гьеб дагьаб жуйищ бу, кӀудияб жо бу. Гьелъ букӀана асхӀабзабазда гьуркьуб рукьи, щай гъо цуял-цуял кӀудо гьарулан. Хъулухъ букӀа гъоб, дуниял букӀа гъоб, гӀарац букӀа гъоб, гьелъ гъозда гъоркьуб рукьи букӀан. Гьелъ нилъер гъоб исар, цуя-цуял кӀуду гьари гьечӀулъиялъ, гьеб буго нилъеда гъоркьуб къуйдаса къуйде фитна цӀикӀкӀиялъе ругел асбабаздасан. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсица нилъеца хутӀараб цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.